Gye ninga shi osiibire gye n'obuhooro, yebare kuba oriho puroguraamu nereeba ehindukire, nakushemererwa munonga. Esabiiti eyahweire tukaba turi aha aha puroguraamu niyo emwe twine omwami Baguma Patrice, niwe yaaba ari omugyenyi waitu haza n'eriizooba niwe turagarukye nawe. Omuntu ogu akakora emirimo mingi, otaireho okushuubura omwonyo omu kikomera, otaireho kuba house boy, otaireho okuhinga, okahinga omu misiri y'Abaganda kuronda akasente, ni bingi munonga ebi yabaasize kukora. Okukira munonga akaguza obushera, obushera bwamwombeka bwamuhitsya n'ahu ari n'eriizooba. So eriizooba ahi twabaire twakomire Sande eyahweire, eriizooba niho twatandikire. Ndi Betty Komujuni, naakushemererwa munonga. Mbwenu naija naazayo naagura ebintu yantwaraho omushaho nanka egyo omu tawuni aho twagura ebintu naaza kutandika restaurant Rukungiri. Naagura amasihaani twaza Nkuruma hakaba hariyo amasihaani agu baabaire bakukorera Kampala aho gaboneire g'eibumba, naapakira amasihaani naaza Rukungiri. Ku naahikayo naigura restaurant. Haa! Nkatwara omukazi akaba naateeka omuceeri aho omu shauri yaako. Ekyabaire nikindema n'okuteeka omuceeri ahakuba nkaba ndaba aha waamara ejo mpurira akahooho k'omuceeri. Ku naahika naateeka omuceeri omukazi yanteekyera omuceeri. Abarikungi bakaba batakagureebaga ogwe. Bakaba nibagurya owamara ejo kwonka hati naanye naagira ki? Niiwe waaba competitive. Naaba competitive. Yes. Nkaba competitive n'okumusinga naamusinga, kyarenga n'okurenga. Ku hakaba hariyo ebitongore, tobacco, BAT, Diocese Kinyasaano, aba Nyakibare, ago amashomero goona gakaba gaija kurya owangye haaba hariho emikoro naki. Kagogo Growers, abo boona bakaba bari owangye. Sente zakanya. Kwonka obu zikanya, hati ku naaza omu byokurya, sente zangye z'obushera zaaguma nizigwa omu byokurya. Na n'obushera waagumizamu nooshiisha. Hati bwe nkabureka, na hati mbwine manya. N'omu baga ei naija nyinemu obushera bw'okunywa obwangye. Na hati nooyeshigishira? Na hati Akashera kawe okagyenda nako? Yes. Okay. Naakora esente, kwonka obu nzikora, hati tinkamanyire ahu zikuburira. Kandi ebyokurya waabizamu omurundi gw'okubanza, nibakwiba, obumwe bakaba batwiba, omuntu aija kutwara ebyokurya, ayemerera aza akanyima kwihayo nk'ebyokurya, bamuteeramu nk'ebifu bibiri by'enkoko, ogira ngu ni kimwe ashashura kimwe, nk'ebyo. Kwonka nkaija naabirabukaho bwanyima. Oze omu katare ogure embuzi, nyama y'enje, ezimwe zibura, okiza kuzibaaga kuriya, abamwe bakuhaanisiza bakuha ezitari zo, mbwenu amagoba gaatandika kubura. Kandi obushera burimu esente kwonka hati amagoba gaatandika kubura. Bizinesi nebuuminga kwonka amagoba togareeba. Ku naabaire ndi aho, baagira ngu nibenda kwombeka ki? Egyo enju. Egyo ei waabaire orimu oinemu hoteeri. Kwonka naija haagiraho, naatungamu okuteganisibwa. Mukama w'enju kanso yaatutaahamu ngu twombeke tutaine za toyireti, twaza kwombeka za toyireti. Kwonka mukama w'enju yampa ab'okugyombeka, ku naahikire yaaheza kugyombeka, niinye naabaire ndikushashura sente, hati ku oija orikuzibara aha renti, ku naaherize ahu yaagitimbire Bakaba harimu ezindi za toyireti eza kare, toyireti yaagwa. Ijuka naaherize kutunga n'omurimo omu medical, nkaba nyine omurimo gw'omu medical gw'abantu 300 kumara wiiki gw'okubateekyera. Nkenda kukaba kwonka naaza owa Karoori, mukono gumwe ogwo owa baasi Kasaba, yaanyihaho oba n'emitwaro nk'ataano obwo bwire. Eziri nka 5 million hati kumara emyezi nka 3 naazimuheera aha banka yampangisa neighbour hakaba hariho hoteeri accommodation then ekanyima mbwenu abantu bakiza kweyamba nze tubaragire ekanyima kwonka omutima gwangira Sebutuzi yangira ngu nyine kwombeka egyo nju. I mean egyo toilet, naagira nti kwonka tindagyombeka egi, ahi byahika ba competitor bangye bariyo nibandanzya kubi, hoona arikwongyera egyo ahabwaki atakugirugamu nkeegiira Kampala. Naakwata omuhanda naaza nkahi? Naaza Kampala. Kampala okagyenda orikuza kutandikira hi? Hakaba hatariho nka nabwe nkaba ntakukimanya ninza kukora n'ebyokurya. Ahakuba omuri egyo struggle ya restaurant egyo, nkaba nyine nkaba naaguzire enshaho kikumi z'oburo omu restaurant, naazibiitsya omu cooperative bank okwo enyima bakaba bari banywani bangye, naazibiitsyayo. Mbwenu nkaba niinyenda ngu ngume ninkora ningura oburo then ngume ninguza ebyomire nza Bwambara obwe nabwo nka hariya restaurant obwe turikire kuriya Kinyasaano nkaba nvuga egaari nza Bikurungu kwenda ebinyeebwa. Ijuka Bikurungu ni hare munonga nooza oza kuhika Rwenshama. Tukiheza kuhuumura nabwe nyirukanga nza Rwenshama nza kwotsya amakara. Nakyo nakyo nkakikora, nza Rwenshama nyotsya amakara, ekihumuro kiza abaana bagaruka aha ishomero, hati ngaruka nza hariya ngaruka nkora. Hati manya obu naaza abaana naabagizire shi, ku mba ndi aho omukazi azaara, ijuka tintwire omuka kwonka ahi naagiire kurugirayo omukazi akaba aine enda, azaara omwana w'omwishiki 81. Hati ndi omu struggle ya kuriya y'okuronda bizinesi. Hati omwana agira ki? Omwana yaija. So hati washaraho kuza Kampala? Nasharaho kuza Kampala. Kampala ku wahikireyo watandikira hi? Hati ku mba ndi Kampala, ngambira mu. Okagyenda n'obusente bwawe? Hati Oburo wabuguza aha omu cooperative hati ninga wabureka? Oburo buri Rukungiri. Hati Ngyenda ndikumanya ngu nahika Kampala ninza kushiisha obushera bwenka. Hati ngambira my brother ogwe, cousin brother, hati ari akaba natuura Kibuli, Mutagyazi, ndikutuura omu duuka ye, ndikumugurizaho n'ebintu, mbishi hati waija kukora ki? Nti ninza kuronda omwanya kwonka nguze obushera ninga nkore nk'eduuka nk'egi. Haza niyo naabaire naaza kuzamu. Kwonka ku tuba turi aho, angira ati, Ija tuze omu tauni tuze kugura ebintu. Akaba naashopinga ebintu omu tauni. Tukwata omuhanda tuza omu tauni. Hati ku tuhikayo, nti reka tubanze twarya, ati hapaana. Ati kuriya ebyokurya omu tauni nibiba byijwire, naaza twaza kurya hanuya tugyende. Twahika tuza omu shauri yaako. Ati tuze kurya aha katimba we naakunda ebitakuri. Ntabari nshanga hanu ndikuriira hanu omuri egi tondinyira nyowe baragira ngu niki. Tukwata omuhanda tweyongyerayo. Tuza omu shahuri yaako egi ey'eruguru market eri ibiri hariho ey'eruguru n'eyaife eboneireho. Kwonka tukareetwa eruguru. Ati turi aha we naakunda ebitakuri nti nyowe tinkushutama aha Abanyarukunyire bashanga ndi aha nibagira ngu nkahwaho nkafa nkarindagira. Ku tuba nituza kushohora hati nawe ashoberwa. Hati wareeba ngu niinyenda restaurant eboneire mbwenu egi eriho ebitambara ebirungi ahi ndikuza nkagira ki. Ku tuba nituza kushohora angira ati, mugira nti kwonka kandi aha ka noshusha ngu haaboneraho tokubona nk'omuntu tukaariiramu, hati tutaaha omu mudaara gukaba niguza kushohora aho hariho na ka bukya twashutamamu twarya. Naashaba ekyenyanja ky'ebinyeebwa nikyo naabaire ndikukunda, yaashaba ebitakuri bye n'ebihimba. Ku mba ndi aho, obu mba rukungire ka hariho omwishiki nza kureeba ndi hariya naayozya esihaani. Dativa shi akaija hanuya Saidati, Saidati n'owa Ruruku okwe hati akaija hanu nti mbwenu Fred ira okuze kugura ebintu nyowe kambanze nganiire n'ogu mukazi n'ogu mwishiki akaba ari omukozi wangye hati nguma ndikuganiira nawe, nganiira nawe, nganiira nawe. Kwonka mukama we aguma naamureebereza atamukunde gye ahabw'okugaaniira na nyowe. Hati mubuuza nimuteeka kiro zingahi z'enyama, nimuteeka ebitookye bingahi, angambira. Kwonka ndeeba omu ihanga omu abantu oku barikutaahamu kurya ebyokurya, mubuuza nti mbwenu shi nokuba niinyenda omwe akaanya nk'akabonamu? Ati haza hariho namba 15 hariya ekingire. Ntegizire ki? Ati ekingire. Ogire ngu nituba nondeebera suitcase yangye nka ngiine aho. Kwonka okushohora nogira ngu nka niinyenda ngiranzye, kashi ku nookugireeba abandi bakamanya ngu naaza kugitwara. Nkarabaho nti naateera eriisho kwonka naareeba harimu omucuucu kwonka naarabaho. Mukuru wangye ku yaizire yaaruga kugura ebintu turikuza kutaaha, yangira ati, nti haza naabona enju manya. Ati eri nkahi? Nti iwe shohora hanu nti kwonka otaranzyamu, nti iwe orishushe nk'owarabaho orikuranzya, nti haza naagibona. Nawe ashohora, ayerabisaho ati agaruka. Kuriya tushutami, hati omukazi nyine kumuguraho sooda, nyine kumugurira nyine kugurira omwishiki sooda kugira ngu atatubinga omu nki? Omu mwanya. Tugume aho. Ati mbwenu tukore ki? Ati mwaba nimugyenda egyo enju, ati hariho omushaija ari omu ofiisi hariya ya kanso, ati mbe niyo mwaza. My brother we akashomera Mutoorera kandi naamanya orufumbira, ashanga omushaija w'omusirikare ari omu fumbiro, agamba nawe ngu mukama w'egyo enju ari, ka bamweta Rwenaga n'owa Bushenyi, ngu ari hariya omu Container Village, Container Village tinkuhamanya, ka aineyo, nawe naakora na kanso, ngu niwe mukama w'ogwo mudaara. Mbwenu nkaba naashaziremu kwenda kutaaha, ngira nti mbwenu obu naaza kutaaha, hati iwe waaza kuba kareebi w'ogwo mushaija. Then ku ndahikeyo noija kunteerera esimu, esimu ekaba eriho shi? Ekaba eri tereguraamu, tereguraamu 19, ekaba eri tereguraamu hakaba hariho amasimu aga. Aga aga ofiisi. Nti nonteerera tereguraamu nti nintuura haihi n'aba aha kishaayi aba post office nti banywani bangye naaza kubagambira ku oraateere tereguraamu ongambire. Rukaba ruri orwakashatu orwakana naaza Rukungiri orwakataano yaazayo ati mumpe emitwaro eshatu eshatu emitwaro mwenda enju ngibahe. Ku naahikire Rukungiri nanye nkaba naataaha. Naaza kwombeka enju yangye ei naabaire naayombekaho ey'ebiti, nkaba naagitsigire nkaasire obudongo ndikuza kugishubiirira kukora ki, naakwata n'akagaari kangye naataaha. Tereguraamu yaija omu mwazyo, ku yaaheza kwija hariho omutsigazi akaba naayegyera amakobore, yaakwata egaari yanshanga omu kyaro, ati kandi tereguraamu yaawe mangye gye, naashomaho reeta emitwaro eshatu Kampala, nti maama ati. Mpurira ekintu kyantemburuka nti naabona enju ati nkahi nti Kampala. Ebi arikungira akaba yaabireebire naakwata omuhanda yangira ati eki yaakozire akangira ati mwana wangye irooko gyenda naakuhaasirira naakutaho eshagama gyenda oze kukora esente naaza Kampala. Ku naahikayo naashashura then naagaruka Rukungiri. Rukungiri ku baamanya ngu nkingire. Abantu baashaasha, baashaasha. Hariho omukazi nibamweta Rosa Bitakamanyirwe, omuharani ogu ogurikukira kuba ari MP wa Rukungiri, yampeereza enju. Kwonka nagira nti Rosa webare, kwonka mbe naashashwire Kampala. Kandi ku naabaire ntakashashwire, nkaba ninza kuguma Rukungiri. Naashashwire Kampala omutima gwagira ngu obugaruka nyima bwita, naagyenzire reka ngyende. Hati naaza omu Shauri Yako. Naatandika. Niho waatandikiire Kampala? Naatandika. Kwonka naatandika ndikushiisha obushera. Ebyokurya biri bikye. Ebisafuriya naabyoza. Haza omukazi nangwa tikyamushemeza. Ati totagyenda nti kwonka ningyenda. Twabiyombamu kakye kwonka naamukiza amaani naagyenda. Oijuke ekutiya zangye ziriyo kikumi z'oburo. Ku naahika Kampala, kukaba kuri okwezi kw'okubanza Kwakabiri, hati obushera naataho akapande obushera. Abantu b'omu kikuubo Abanyankore abarimu baija obushera, obushera b'obushera ensi yoona eba obushera. Kampala ekaba ekiri virgin tihaine owaabaire naanywisa obushera nka buriya. Nshigishe obushera buhwaho ekisefuriya kyona kihwaho enkyakara nshigishe ekindi kihwaho. Nkore sente hati n'ebyokurya ntandika kuteeka ebyokurya kwonka bitakurugamu sente kurungi. Obushera nimwo omugisha gwawe gwabaire guri. Nimwo gwabaire guri. Zikaza hati nimpandiika amabaruha manya gaze Rukungiri aha baasi torateera esimu toine esimu y'okuteera nohandiika ebaruha yaheza kuhikayo n'oriya nahandiika endiijo agiha bariya bagire ki. Nabo bagikureetere. Yes. Kwonka ijuka obu ntunda ngira obushera, za baasi zikaba zaatandikire kutwara obushera Kampala, obushera bwangye. Za Horizon ezi, bakaba baine baasi enkuru eyaabaire bakaba nibagyeta eha? Then bakaba batwara obushera bwangye nyekiro. Hati naatandika naakora, naakora naabonayo omutsigazi nibamweta Wilber Katibakire n'owa Kanyinya, nkaba naashoma nkaba nimumanya Rukungiri. Yankwasa twatandika twakora, we akaba ari omu Kampala, nakora yaguma nawe nkirugaho ambeera aha mirimo yangye. So naatuura owa my brother okwe Kibuli. Esente zaakanya. Esente za, ku naareebire emirimo yaaba mingi, nti beitu mukazi we toija, eka eri nka Easter, naakwata omuhanda naaza kumwenda. Naatsigaho oriya munywani wangye ou naatsigire omu ka restaurant, naaza kumwenda. Twija twatuura twapangisaho enju okwe Kibuli kandi tindatuura owa my brother mbaire ndaara omu muryango, twapangisa enju twatuuramu. Mwagumizamu omu shauri yaako? Twagumizamu omu shauri yaako. Haza twakora, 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 twakora. Nkiba ninza Kampala mbureeba obuju obu obuju obwe. Hati natandika kukora nagira nti Mukama onyambe ninza kwombeka akaju nka kariya k'amabaati ana and indeed akaju nkakombeka. Kampala. Kampala. Akaju kawe k'okubanza. Kwonka akaju kangye k'okubanza ku naaherize kusheenya eriya eduuka eya Rukungiri naaza omu tauni naayombekamu akaju k'ebiti. Aha mwanya ogu waaba oyeguriire? Nkagurayo ngweguriire nk'oku enyima. Rukungiri? Naayombekamu akaju k'ebiti bakaba nibakapangisa abantu b'okuraaramu kwonka katataire katashubiriire n'okushubirira kuteera omusheenyi. Kataho omusheenyi gw'engaro. Kwonka abantu bakaba barikutuuramu. So hati Kampala Naakaguza. ogura aka plot Kampala Hati nkaguza emitwaro 40, 45 nka kuriya. Hati Kampala ngura akapoloti k'emitwaro 30 kandi ei orikutuura tiyo oraagura akapoloti, gura akapoloti ntaho akaju kariya K'amabaati ana. K'amabaati ana kaza aho. Ekirooto kihikiirira. Kihikiirira. Ogumizamu na bizinesi. Na bizinesi. Oba omushauri yaako. Hati ntandika kuranzya nti mbwenu obu naakataireho, hati okwombeka kwo niinyija kwombeka kwonka hati akamotoka. Mazima. Hati ntandika kuranzya obumotoka obu bwa 12. Ahi naatoora 12 embeera 12. Manya ngyenda ndamuza. Tinkabwine sente kwonka nindamuza gye 12. Ahabw'okuba emirimo yaatandika kuboneraho, ninteekwa kwe. Akaju waakatunga tokipangisa? Aa, nitukipangisa. Akaju tinkagiireyo ahakuba ni kakye. Kandi twine n'abakozi abarikutuura omuka aho owaitu aho ahu naanye ndikutuura, hati tinkagiireyo. Tinaakora. Hati obwe nkatandika kugoba shiringi 4,000, 5,000. Burizooba? Zirugaho ziba 6, ziba 7, ziba 8, ziba 9. Hati ngambira my brother nti esente ezi ezi ndikubiika, ntandika mugira ngu mbiikira sente ogume ozihandiike omu kitabo kwonka niinyenda kwija kugura 12. Ati 12? Ati iwe shi nooza kugibaasa ota? Nkarukireetinga mbara ngu omu myaka 2 naaba nintunga shiringi 7 nainga 8 ninza kugura 12. Kwonka nkambanza niihaho akasente ka shiringi 1,000 k'okunywa haragi. Okaba noonywa haragi? Shi waaba otanywire haragi noonywa ki ekindi? Tokunywa obushera bwawe obu waaba noshukire? Kwonka ngu okanywaho ka haragi. Oyenda kuhindura? Ijuka buriya niinye naabaire niinyuka ebitookye, ka haragi na rukungiri nkaba ninkanywa. Na Kampala oyenda kukanywa? Nkanywa. Nkaba niinywa ka waragi. Okay. Na hati nookikanywa? Ah, ngareka, ngareka. So hati nkwata omuhanda ntandika kwadimayaringa obumotoka. Oburamuza? Mburamuza. Obare ekibaro omu bwire bu oraagigure. Shauri ako hagiraho omuntu arikuguza akaryango aha rubaju, hati mba ndiyo ninkora akasente tiyakanguza. Hati ezi waaba nooreebera omu motoka waazigura omuryango? Naazigura akaryango. Hati harimu obutimba, naareeba ba kanso banyikiriza naakashenyamu, hati naagira akaju kahango. Hati nyowe owangye naahakora executive, harimu obutimba curtains. Harimu naatamu tayiruzi, naashenya enyima naayongyerayo. Kanso yanyikiriza ngu mbone obuhamu akasente, abo akakiiko ak'abaha kanso ab'omu katare banyikiriza bareebe enkurakurana yaagira ki, nsike amashanyarazi hariya aha mubokisi agangye, nsike amaizi agangye, hati owangye haba hajungu. Amaizi ningataha hariya, tinguza kutaha ag'ebidomora aheeru, hati owangye n'ahajungu. Mba ndi aho mbona ondiijo anguza akandi aha rubaju. Nako nkasheenya abantu tibayongyera tinaaza omu mitwaro gumwe ebiri n'ekicweka eshatu tinatandika kukora hati natandika kureebera kimwe ngu emotoka ningira ki ningibaasa. Haza nabiika esente nabiika esente ku zaabaire zahika nka miriyoni emwe n'emitwaro miriyoni emwe n'ekicweka naaramuza emotoka naagura emotoka ya miriyoni emwe n'emitwaro 812. Yangye y'okubanza. UXH, UCH 506. So waavuga motoka? Naagivuga. Yaakuhwera eta omu bizinesi? Waahurira naagivugire shi? Ku naagigura tinagira ngu ninza kutaaha shi? Kandi waaza kutaaha kukora ki? Kweyoreka? Kasita noobura kutwara emotoka omuka. Emotoka y'okubanza omu famire yankunda eki, nimbura kutwara emotoka omuka naanye nkashemererwaho nkaza aha church. Mazima. Tinagira omushana nibamweta Akazambaaro, tiyanvuga twahika Rukungiri. Okaba otakeegire kuvuga? Shi nkaba naayegire kuvuga nkahi? Nkaba ntakeegire. Okavuga okakura otakeegire kuvuga? Yes. So waagigyenda na Rukungiri baakuvuga? Eeh. Twahika Rukungiri, Kazambaaro akaba naaraara owaabo eka eri Ruruku, sayidi za Kashenyi. Twabanza twaza owaitu seeri owaitu nanka Mayanga kandi oruguuto rwe niruhikayo. Tukagisiga aha seeri aho hariho egomborora, twapakinga aho. Then yaaza yaagaruka Rukungiri. Kwonka noomanya ngu nkyakare hakaba hariyo my brother oriya, ijuka we ku naamutsigireyo yaasharamu yaaza kwega motoka, yaayega motoka yaaba makanika. Ku yaaba makanika, hati ndi omu kyaro ndiyo ninza kwakiira motoka kugikorera akabaga. Naabaga endaaho yangye, nkaba nyinemu endaaho, twaza aha church twaza kushoma, oba ari aho mpurira nk'ekintu kirikururuma omutima gugira ngu n'emotoka, turi omu church shaaha itaano, mukaaga, kuba ndi aho omutima gungira ngu shohorera egi motoka, kwonka mpurira eiraka ritaba ery'emotoka ryaba ery'epiki, kushohora aheeru nshanga ari my brother Bosco, nshanga. Ari aha boda aha piki Bosco shi kwonka ku naamureebire omutima gwangira ngu emotoka ehweireho. Reero akahika arikumpa amahurire ngu emotoka ehweireho. Eyaawe shi? Eyangye. Egyo ei muriyo nimukorera akabaga? Yes, ei ndiyo ninza kukorera akabaga tukiri omu church manya hati ninza kushuuma kwonka nabwo terikuhika muka neeza kuba aha gomborora hariya kwonka nituza kushemererwa. Ku nguzire akamotoka. Ehweireho eta? Akagiteera akaba ainemu abaishiki yaagiteera ahansi anywire. Yaasinda yaagiteera nk'oku kwonka tibaafa. Mukama akabakwasa tibaafa. Akaba ari owa Rukungiri ku naamushangire Kampala naamanya ngu hati naabona driver murungi yaagiteera ahansi. Noomanya ngu nkakwata omuhanda. Service ekagumizamu ninga okagikomyaho? Tindagarukiremu. Nkashohora naaza omuka. My brother yantwara aha piki, yantwara omuka, bakampa kuhuuta aha mbuzi aha ndaaho yangye, kuhuutaho aha nyama, kuhuutaho ka supu yandema, nkatetema, ebakuri yayeteera ahansi. Obwo emotoka ekaba eri beyond repair ninga ekaba nebaasa kukanuka? Ekaba nebaasa kukanuka kwonka mbwenu my brother nawe yanyitira kimwe ahabw'okuba makanika. Hati ku yaatomeire omu maisho, hati nyowe naashanga n'eby'omu rubaju yaabikwireho byona. Hati naayongyera kukabira kimwe. So obwire naakwata omuhanda naaza naakwata takisi naaza Ishaka, naakwata baasi naaza Kampala. Naagirekaho. Omukazi tihariho simu tihariho ki, nkaba ndi aho omukazi areeba naija omu mwazyo. Kuteerwa enjura kwonka. Nkaba naaruga omu nyanja baanyibika omu maizi naarugamu. Nkaza omu kitanda kumara ebiro bishatu ntakurugamu. Ebiro bishatu. Ijuka hariya omu shauri ako obushera bwakwatayo, naakamuura obutunda bwakwatayo, bakaba bareeta amashaha g'obutunda babukamuura. Omu ngyera egyo naaguza motoka. My brother yaagikoraho yaija yaagiguza yaagireeta Kampala naagiguza. Naagira ngu mbaire naaza ku. Emotoka ebaire yaaza kuhwaho ntakombekire ka akapoloti kangye. Naagiguza. Eizooba eri naagiguza tindatwire sente muka kandi kunu kuba okuzinyihaho omuka. Nkagyenda n'amatafaari nkaraba Kabaragara naagambira ab'amatafaari ngu mwije aha omu mwanya nk'ogu n'ogu n'ogu buri omwe areete amatafaari agu arikubaasa. Hakaba hariho omufundi wa Rukungiri okwo nibamweta Keresi, nkaza Namwongo naamuronda omu mwazyo. Nka nkyakare tukatandika kwombeka akaju kwongyera ahari kariya. Omu biro 27 tukaba twamazire kwombeka ako kaju. In fact tukagyombekyera ebiro 25 ahakuba nkaba nintamu siminti eshaho emwe ndikutamu na laimu enshaho ibiri egaari ikumi z'omusheenyi. Kwonka enju yaayemerera yaabaho. Kwonka naagira enju. Enju waagigira, emotoka waagirugaho waagaruka aha kigyere. Naagaruka aha kigyere. Kwonka okiba omu shauri yaako. Ka shi naagirugiremu, obwire bwaba buraingwa. Naaza aho. Okamara obwire burikwingana ki omu shauri yaako? Obwire niburaingwa, emyaka 14. Yes. Okiri aha bizinesi egyo y'ebyokurya y'obushera? Ey'obushera. Yes. Naayemerera, naaguza emotoka, ku naaherize kugiguza, hati ijuka kuriya obuju bwabaire buhango, naatandika kweyongyera akasente kaatandika kubaho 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 kubaho, tinaija tinaagura akandi kamotoka, naagura akandi kamotoka. Ako kakaba kari kaahi? Nako ka 12. Ku naija kayenda nk'okukurakuramu. Nako wakagarura omuka kukashabira? Tindagiireyo. Ku naabaire ndi aho, ndeeba kafamu ingini. Nkakora kwonka ngira nti tindabaase kugira nyowe nkaba ntakumanya ngu ingini waagikora emotoka neeguma ehuriire kandi body ekaba ehuriire kwonka ngira nti kangure akasya, ngure akasya. Ku ngura akasya ijuka ka akaju kangye kariya nkataahiremu enyima n'ekisharagaate ky'ebibaaho hati ngura akasya. Obwo obwire okaba nooza omu bonde ogure akamotoka ngambira omwana w'omupooriisi anze omu motoka angiire omu kamotoka kaaka akatariho namba nkatwara omuka owangye omu kisharagaati ntsibaho. Nkingaho ntaho ebiburuti kandi wahurira n'ebiki n'ebijegyere. Nyowe ntakumanya ngu hariho orwata rwa sitaane eriyo neeyenda kuntaahirira omuri ebyo biro. Emotoka eraaramu ekiro ky'okubanza. Ekyakabiri. Ekyakashatu, omuri obwo obwire emotoka eri eyakabiri okuza kufa ingini, nkaba nyine emotoka nkaba nyine obugyenyi bwa my brother bamweta Joseph, tuza omu kyaro 2090 na zingahi aho, tuzayo emotoka efa, hati omu kufa tukaba turi omu mbaga, hati ku naizire. Ngure emotoka nsya. Ngira nti eriyo obu yaafiire ingini ka ngure ensya. Hati ngure ensya. Kwonka obu naagigura tekagiireho namba. Eki ka nikyo kimwe, 12 nabwo. Abantu tibantaahirira tibantema omukono, tibaate, bakatema kuruga aha baateera orwigi. Kwonka shi waahurira ngu obundi tihariho ekintu eki orikuba nookora. Kiri kibi kwonka obundi kikakukiza. Kandi nywa akaharagi kangye. Naaza ahaifo owa maama Prossy naanywa akaharagi. Haza omuri egyo mbaga nkaba nyineyo iba nkaba naamuguza esente 5 million z'obwo bwire. Naagyenda nazo omu mbaga yaanyikiriza yaazimpa. So nkaba nyine kuzimugaruriza. So omutima gwangira nziine naazikozire, nzimutwarire shi nainga nzireke? Kwonka shi egi motoka ka eri mbwenu shi k'okutaahirirwa abashuma? Nza aha muryango ntandika kuramuza na n'ekyo. Aha muheru ngira nti ka nzimutwarire. Maama Prossy ka nzimutwarira ngaruka nywayo ka haragi. Ku mpeza kunywa ka haragi ntaaha. Muhara wangye akaba naaraara omu muryango, ku mpika nkaba naatairemu na ka tiivi, nza aha tiivi hati omu mwanya gw'okureeba tiivi eba niyo yandeeba. Ngwejegyera. Ziba itaano, ziba mukaaga, ziba mushanju, ziba munaana, abashuma tibaija, tibaataaha, baateera orwigi orw'omuryango, orwigi rwateera entebe omu muryango, naagurukayo naamukwata omushuma, akaba ari owa burawunu, naamukwata n'etaara ekaba ekyariho. Ow'aheeru tiyaamanya ngu shana namba ategyereize mbwenu nabo tibairuka kwonka tiyaagaruka tiyanteera ekihosho ky'aha nyine obuhuta aha kuruga aha kuka aha. Ka hariho ekimotoka my Kwonka emotoka yahona. Emotoka yahona. Naiwe tiwafa. My brother akampiire ekindi kimotoka kya Peugeot kukimuguriza. Nakivuga naaza Nsambya na naaza Nsambya. Watabaaza. Naaza Nsambya omu irwariro. Okay. So ebyo ku waabirugiremu, n'egi shaaha okibasha ori ako, bizinesi yo yaagyenda eta? Mbwenu shauri yako twakora, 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 naatandika kuranzya, naayombeka akandi kaju enyima okwe omu kaporoto ako. Ku waaherize kukiraara? Naayombekayo akandi kaju, ku naaheza naagumaho tikukora, shauri yako baanyongyera obundi buju, naakora twaba gye. Kwonka naija naarugayo naatandika kugura enju yangye y'okuraaramu ei ndikuraaramu ei ndikukunda munonga Bunamwaya. Obwo waaruga omu bufunda. Naaruga omu bufunda. Waaba omushaija nyineeka waagira enju. Manya obwo ijuka ninshomesa abaana. My sister ku yaafa, ori owa Nyakishojwa yaafa, na iba yaafa, hati naagira abaana mushanju. Nyine babiri. Iwe abaawe abu waaba oyezaariire baka. Babiri. Yes. Haza omukazi oruzaaro rwabura. Okay. Ku rwaheza kubura, naagira mushanju. Bataano baashoma, babiri ebyo baabitamu emizaano. Nabo bariho hati kwonka bo tindabashomiise. Okay. Kwonka bataano baashoma. Ku baaheza kushoma, omwe n'ogwo ori Mbarara. Ori omu restaurant eya Mbarara yaija yashwerwa omushaija wa Kabwohe ogwo ori Mbarara niwe director nabahereza obwa director. Obwo okaba wagizire hotel ei oine Kampala? Yes. Ori aha mwanya nigwo gumwe? Nigwo gumwe. Waija wateekateeka oti. Omwanya tigukabaire gumwe, shauri ako twagirugamu baatuguza. Ku baaheza kutuguza ebintu byahinduka. Hati naaza omu kupangisa oku naabaire ntamanyiriire. Twapangisa abo naapaaka aho omushaija akaheesi yampa omwanya twazaho twakoreraho ki, nangwa haine ahu twabandize twaza ku mba naatayo restaurant ebiro nka bishatu, naatandika kuteeka kandi owampiire omwanya n'omutabani w'omuganda, ishe agira ngu ogizire ngu muhembe hariya omuriro ahaiguru n'oha? Ebintu byangye aija abiteera byona kanso ebisheenye ebiteera ahansi byona. Bizinesi ka erimu challenge. Omushaija murungi Kaheesi muteerera esimu ari Kabale aija akaba aineho omwanya yaaguguzire aha New Park aho aija ampeereza omwanya. Ntandika kukoreramu tiguboneza tutandika kukoreramu. So nigwo muriho na hati? Aa kasi nawe akahika time yaagira ki? Nawe yaayenda omwanya. Ku naabaire ndi aho, naagira ahu wampabwire ati kwonka kunu ha buri obu obwire manya shauri yaako ninga kuri ife akahatuura haashami emotoka zitariyo nyingi Kampala kwonka hati emotoka zaaba nyingi okaba otaine eki oraagira eki abantu bakaba batakiija kuri ife owaitu. Hati niho naatandikire kuteekateeka kuza Mbarara. So nikwo kwija Mbarara omwishiki wangye akaba yaashwirwe ogwe owa munyaanyazi so yaija twaza aha Mayoba naabaha eiziina twatandika kukora. So emyaka 3 yaahwaho naho tihaakora gye, rent yaaba nyingi nikwo kuza kuriya ei turi tukapangisayo emyaka mingi nka 10 then tukatandika tukora. Hati niho turi. So Kampala okigirayo hoteeri ninga hoteeri eri Mbarara honka? Hati ku mba ndi kunu Kampala Mbarara naaheza kutaho eya hariya ngira ngu hati nyine kutaho endiijo aha paaka omushaija ngira ngu nayenda kuhasheenya nayenda kwombeka hati nza kuriya Nakasero mbonayo omwanya aharuguru ya Watoto church ogwo omuhanda ogurikuza omu state house tubonaho omwanya mazireho emyaka 9. Na hati niho ori? Hati ogwo omwaka oguhweire omu covid omushaija ati niinyenda kuhagira ki? Niinyenda kuha developinga hati enaku eteera. Ku mba ndi aho ningira ngu nyine emigisha. Ngu hariya aha rubaju hariho omwanya gw'Abahindi, tuzayo tugupangise, tugupangisa batuheereza obupangisa hati niho turi. Omwanya ni muhango, omwanya tushanga nangwa gwombekire ahakuba hakaba harimu restaurant. So oba niiwe waakozesa ogira eya Kampala ogira eya Mbarara? Ngira eya Mbarara. Bizinesi hati n'ebyokurya n'obushera obayo oshiisha? Hariho akandi karubakuri aho aka madaamu hati we mwahuriramu hakeeya tikahango kwonka. Kwonka na hati bakizayo owaawe bagaashuura? Nibagaashuurira kimwe. N'egi shaaha n'okugaashuura? Oza owaawe baguma buri dakiika n'okugaashuura? N'okugaashuura. Bizinesi ogishangire ota waaherize kutebeekana? Bizinesi erimu ebintu bingi, ebizibu bingi. Okukira munonga eyaanyu ey'ebyokurya eya hoteeri. Mbwenu ekintu waaba otakishaziremu kukikunda, torikubaasa bizinesi y'ebyokurya. Kwonka obu naabaire ndi Rukungiri, omushaho waaba atarikunkunda, nibamweta Marejo kwonka akaba nankunda, yangira ati beitu bizinesi ka yandema, ka ntarikwihamu sente nkore ki? Ati guma akaba nibamweta eky'omubumbo, ati ati guma nooteeka ebyokurya, omubumbo otagurugaho, nti ntagurugaho ati omubumbo otagurugaho, waagurugaho nooza kubonabona, omunyabuzaare naaryaho, munywani waawe aryaho, Naiwe obonaho ezi waabonaho. Hati omubumba naagugumaho tinkagurugaho ga na hati. N'egi shaaha omubumba oshangire nigukora? Omubumba na hati kandi buri kintu kyona waakihama tihariho ekitakukora okwihaho waakitamu omuzaano. Waakitamu omuzaano. Kandi buriya tukaba nitwekorera nyowe n'omukazi twabaasa kumaraho ahakuba akaaza hariya akanyima naanye nze aha. Kwonka hati bizinesi ku erikuheza kuhanguha, noyetaaga ab'okugikora. Kandi ab'okugikora buri omwe nayetaaga agyende aine esente omu nshaho. Hati nomaraho. Hati mbwenu ebimwe n'embabazi. Noogira ngu ekiraabeho nikyo ekyo, n'ab'okurya nibarya. Kwonka hati muhara wangye hanuya nagikora na muko wangye. Then na batabani n'abarumuna banyaanya boona nabo bari aho tibakurugaho. Dan ari aho takurugaho, Didas ari aho boona tibakurugaho. Iwe nooba noohikaho obwire burikwingana ki nka mukama wa bizinesi obaransinga ota Kampala, Mbarara okora ota? Tikikwetaaga ngu mbibaransinge ahabw'okuba nyine shares nabo, ahakuba kukora nibampeerezaho nabo batwaraho. Okabahamu shares? Yes, nkabaha shares. So tibari bakozi baawe? Yes. Okay. Nobu oraabe niiwe waatandikire ekintu, kwonka okabaha shares. Nangwa egi eya Mbarara tikuza aha Mayoba ekaba erimu oburaaro, so yaaba baguma hoteeri. Na hati twagiregisitaringa ngu nibaguma hoteeri n'ahu turi nibaguma hoteeri kwonka ni restaurant kandi byona abamwe ka batakwahura hoteeri naki reka ningire ngu naaza omu hoteeri kurya kyagyenderayo. So mbwenu emirimo yaawe eringira twagira ngu tugifunze kwonka buri muntu ogire ebi akora agire ebi agobamu. Iwe twahereera motoka baakutema oba okagigumya? Obwo oba oraguzire motoka endiijo nainga okagaruka aha kigyere? Nga nkazigura, emotoka nkazigura, naagura emotoka naagura za pick up ezindi Sahara zaakora emirimo, naashomba ebintu, naashomba ebintu, naaba ow'okukora kushomba ebintu ahakuba nyowe. Oku otakuntanga kuza kwenda enyama omu kisheenyi shaaha 12, n'obu ndaabe ndiire nywire, kwonka shaaha 12 nimba naahikire omu kisheenyi ei turikubaagira. Waagira ngu tokinywa ka waragi? Ngaaha bambi. Okakaihwaho ki? Hakabaho ki? Hati mbwenu ohika tayimu oyebuuza ebi ndimu n'ebiki? Hoona bwe omubiri tokuhurira gwakuba gwagira ngu kwonka waaruha. Tinkumanya. Kwonka nkaija naagiramu oburwaire, kwonka mbwenu nabwe nabwe nkaba naaruhire. Mazima. Naaruhire. Waasharaho kubirugamu. So ni magoba ki agandi agu oihiremu ahakuba twasiga waatungire enju yaawe ei orikuraaramu, oyeshanzire, amamotoka ngago waagavuga. Emotoka ziriho. Bizinesi waatandika waagira branch Mbarara. Ni magoba ki agandi agu oihiremu? Oine ebintu ebitagyenda? Mbwenu Waaba nooruga orikuruga okuzimu takugaya mushana, mazima ninsiima ahabw'okuba n'obu ndiire ntaine bindi bingi kwonka nkombekaho otuju omuka, Family nkahika time naaza omu family endiijo. Etashi kandi? Nyine abaana abandi abato. Ah! Waahika waatunga ondiijo mukazi? Oh! Yego. Ogu we waamutunga ota kandi nibamweta oha? Nibamweta Jasper Ntakiritimana, yaaruga Kisoro. Waamwiha hi? Naamwiha Kampala. Haabaho ki ku waaza ka waaba oine ori omukuru, na hati kakiriho ka nimukora? Hati ahabw'okugira abaana babiri abo, nangwa naija naatungayo n'ondiijo mwana omu baana babiri abo, ndi Rukungiri, kwonka tinaamumanya. Kwonka naija naamumanya bwanyima ngu ariyo. Okwo otamumanyire, baija bakugambira bwanyima ngu haza okazaara omwana ogu. Naija naamureeta. Hati ahi ndikugambira niwe ari Nakasero. Waahitsya abaana bashatu. Bashatu. So waahurira oine ekyetengo ky'abaana Yes, abaana. Ogambire omukyara oti ninza kuronda omukazi ondiijo. Mugambire. Omukyara aikiriza. Mbwenu nobu akuba ataikirize naakigiiremu naayenzire kukikora kwonka tarabaire kubi. Na yaaba kubi kikaba kubi aha mutima kwonka ahakuba akamwakiira. So hati ogu we omushanga hi? Tukaba turi Kampala aho naanye haine oku naamubwine story nayo eri aho, nimubona nti nonkiriza ngu tube hamwe ati ee, twaba hamwe. Mbwenu hati we mwine abaana bangahi? Bataano. Baakuzire? Baakuzire. Ninga bakiri babies? Bariyo nibakura, abamwe omuto ari omu myaka ena hati. Yego. So hati we ogu ari nkahi? We naakora nkahi? Naamwombekyireho akaju side za Buziga. Abaana nibatuura okwe nibashoma. So n'omukuru aine enju eye, n'omuto aine enju eye. Nawe aine enju eye. Bizinesi buri omwe aine eye. Yego. Ka otari kubi. Oriya takagizire bizinesi. Omuto takagizire bizinesi. Ahabw'okuba akiine abaana b'okureeberera. Kandi hati waamuta omu bizinesi, tihariho oraije kukureeberera abaana. Omwana omuto ku araabe aine emyaka ena nikimanyisa Abaana oine kubareeberera. Oine kuza aha ishomero okabakorera za juice z'okunywa. Hoona shi omwana omuto yaaba aine emyaka ena, tikikumanyisa ngu naabaasa kugira oku yaayebakura akagira ebi yaakora? Tikikubaasa kubaasika ahabw'okuba abaana aha ishomero nibeetaaga kutwara eby'okunywa, nibeetaaga kurya, nibeetaaga kureeberwa omuka, so nikibaasa obutabaasika hati. So taine mukozi? Omukozi ariyo kwonka nabwe nateekwa mbwenu family y'abantu ijuka hati abaana ni bana ni bataano hariho ondiijo owa mutabani wangye omukuru ori ondiijo aineyo omwana nintuura nawe hati baaba mukaaga ndi owa mushanju omukazi n'owa munaana maid n'owa mwenda. Tokaburaho shamba boy ikumi mbwenu abantu ikumi omunju nogira ngu tibaingi? So noreeba ngu okukora nikubaasa kuba expensive kukira okuguma omuka? Okukora nikuba expensive ahakuba nitwija niinyija kukora loss y'abaana tinkwija kubaihamu nkabanza akore ekyo reero. Mwikirizana yaikiriza kushutama? So mbwenu hati hariho abantu abatwire nibakureeba aha puroguraamu nibenda kukwegyeraho oku omuntu yaakubaasa kubiikira nyentsya kandi iwe nooreeba okatandikira aha tuntu tutyo tutyo waaguma nookura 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 waaruga waahika aha bihango ebi oriho hati eihanga ryona nirikumanyira obugaasho. Mbwenu abantu bakaabiika mu muringo ki kugira ngu nyentsya yaabo yaaba nungi? Mbwenu naakugambira ngu ogwo my brother nkamugira ngu nyigurireho ekitabo ninguma ninteekamu shilingi kakaaga, kashanju haza yaasheka, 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 yaasheka omwezi gwaza kuhwa yaareeba ndi omu mitwaro nk'abiri n'etaano nk'abiri, ati bishi hoona ogizire ngu nooza kugura motoka 15 okaba waazihikize? Ati ogihaire emyaka engahi? Nti ngihaire emyaka nobu ekuba eshatu kwonka ninza kugura motoka. So noteekwa kugira ekintu eki waataho amaani omu mutwe gwawe kugira oti eki ekintu ninkiremeraho nkikore. Kwaba kuri okushoma, noteekwa kushoma. Kwaba kuri okushuubura, noteekwa kushuubura. Mbwenu nyowe nkasharamu naikiriza naashuubura. So ningambira abari enyima yangye. Abaingi noshanga nakwata eki akwata kiriya atabura ahu yahamira, atabura n'eiziina. Kwonka omuntu nabaasa kuba ari omu kintu okimusigemu ogire ngu kyayanga kukora kandi waaba wagyenda omu myaka ebiri warugayo. Hati wowe kitandike kukora. Waaza kugaruka oti bishi nkigarukemu tokikibaasa. Mbwenu abantu tibaine patience. Baine kuremeraho. Omu magara gaawe ni nk'eizooba ki rimwe eryakubonereire kukira agandi goona? Mbwenu eryambonereire niriiha mbwenu? Eryambonereire n'okuruga aha nkaza Kampala haza nkarugayo nkareeba nyine akamotoka ndikutaaha omu kyaro nyineyo akaju, obwo obwire bukambonerera mbwenu munonga. Nkagira ngu tindi wa buriijo kugira akamotoka ka 12 ninga pick up Sahara oriyo nogivuga noza omu kyaro oine iwe na muhanda hati enkuuto nehika omuka amashanyarazi gari omuka yes nigaruga aha gomborora y'owaitu aha seeri aho nagasika nagata omuka yes so kikanshemeza yes. Ninka ku orikuba muto nka of course tikiriyo kwonka ku kyakubaho ninka bintu ki ebi orikwefuuza omu magara gaawe ebi orikuhurira nooyegomba oti kuri naatungire ekintu eki, oti kuri naabaasize kuba nti, eby'okureeba ngu hati nibyo waakukwasaho? Nkaayefuurize okushoma kwonka mbwenu hati Mukama we nooreeba naagyenda akora ebintu bye. Noobaasa kushoma obure esente. Noobaasa kushoma ozigire. Noobaasa obutashoma ozigire. Mbwenu nabwo ezibure. Kwonka mbwenu ku okubaire oshomireho, mazima okaabaire nooba ori hare munonga. Ahakuba hati haine ebi ndikuranzya ngu ku nshomireho munonga, nangwa nka. Nka za siniya sikisi aho, hati mara ku naagarukire kushoma nkaashomireyo nka yunivasite ngimara. Yes, hati kuri nyine eiziina rihango, omu bakwesimba tokaabaire nimburamu ahakuba eiziina ndyiine. So hati nooronda hati otandikire nkahi? Hati okushoma, orikuzaanazaanisa ekintu okushoma naaba yaakubeiha. Yes, okushoma. Hati bwo kuri wagumiizemu okashoma, ni nka kintu ki eki waabaire nooyenda kuba? Eki naanyenda kuba? Okaba oyegomba kuba ki? Hoona nabwe nyowe ka naabaire naatandikire oku, ka naabaire naayegombire kuba omushuubuzi nabwe. Ekyo kikahikiirira n'obu oraba otarashomire? Yes, nkaba naayegombire kuba omushuubuzi. So ni nka fumu ki ezaitu Banyankore Bakiga etwire neekushemeza munonga ekugaruramu amaani? Amaguru go agagyenda agatambura tigagira ki? Tigafa busha. Waatambura amaguru agaakutambuza tigakufa busha. Nyowe kugira ngu nsiibe ndi omu nju mbyame, haza oine embaga mbure kugitaaha, nooba wankora kubi. Waanyeta ahakuba nimba naihayo eiziina. Church nk'egi tinkubura kuzayo ahabw'okuba nimba naatungayo eiziina. Mbwenu ebi ebintu waaba otashaziremu kubibamu, obe noomanya ngu ori omugwaho. Yes. Ni ku oriba warugire omu magara g'ensi egi, ni nk'eiziina ki erirungi eri okwenzire abantu bagume nibakwijukiraho, bagire ngu Baguma akaba ari muntu wa muringo ki? Mbwenu shi amaziina ka gariho, ka ngeetsire n'abaana bangye boona, kandi ba Baguma, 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 Baguma. Mbwenu eki naabaire nteekateekire, nkaba nteekateekire ekintu kyangye ky'okugira ngu nkore hoteeri ei buri omwe araabe naagira ngu ninza ow'oha? Owa Baguma. Kwonka nooreeba ku ka sitaane etaahamu habamu oburwaire obundi bukusharamu bukutaahirira, ebintu obundi obiguza oza omu marwariro kwonka nkaabaire niinyenda ngire nk'omwanya ngugure nyombeke hoteeri ei buri omwe arikugira ati naaba nindaba aha nindaba aha wa Baguma. Kandi hati ori omuntu w'ebyokurya, ni byokurya ki ebi orikukunda kurya? Nyowe ebyokurya nkaba nimbikunda byona kwonka of course hati ku hakwija habamu okurwara, Hati oba selective hati oba notandika kutunga ebyokurya obundi ebi abashaho bakukugambira ngu nibitambura n'omubiri gwawe. Mbwenu nyowe ndi omuri Wakaro kandi. Ndakunda kunywa obushera. Nangwa n'amate ka ndigakunda kwonka hati ahabw'okurwara oshanga ebimwe nogagyendaho mpora. Enyama nogigyendaho mpora. Bityo nk'ebyo. Mbwenu turikuhendera n'obuhabuzi ki obu orikuheereza abantu abagumire aha puroguraamu bakureeba? Abantu ka nimbagambira ngu nyowe ka nimbaheereza obuhabuzi. Oshanga omuntu tarikwenda kukora. Taine focus, ekintu eki barikweta focus. Wareebera ekya hanu edakiika egi kwonka ekya nyenkyakare takukibara. Omuheereza omurimo today yaabaire okukwiba ahabw'okuba atakubara ekya nyenkyakare, omurimo yaagugumaho munonga ogwe, naabaasa kutunga hati emitwaro abiri ninga ikumi kwonka omwaka gwaza kuhwa ebiro eshatu oshange ari omu mitwaro ezirikubaasa kumuyamba. Kwonka ekyo tibakukiranzya. So abantu. Oba ngire ngu n'ekiizire omu ihanga omu tinkumanya, abantu buri omwe weena akatandika kuranzya esente zaaba zaakira emirimo ei abantu twakubaire turikukora. Omuntu takwenda kukora kwonka nayenda esente nayenda kubaho. Hati abantu tibakugumisiriza aa nikyo kizibu ky'abantu eki mbarengizemu. Kandi abantu nibanyooma emirimo, nibagaya, kunyooma n'oruganda, nibagaya emirimo. Omuntu nyowe ningira ngu tihariho omurimo ogu ntarikubaasa kukora. N'obu gwokuba hati okugaruka omu katare nkaza kuguza enyaanya ninziguza. N'obu gwokuba okugira ngu nze kukora ki ninkikora ahabw'okuba so long as hariho esente. Kandi nimpurira nshemereirwe kukora ekyo kintu. Tinkurangiza n'omu bintu by'ahaiguru munonga. Aa, eby'ahansi birimu esente kandi naaba nimbikora nimba ngizire ki? Nimba nshemereirwe. Yes. Ego. Mugyenzi wangye ori aha puroguraamu aho niho twahenderera kandi Omwami Baguma yatuheereza obuhabuzi burungi munonga. Reka kugaya omurimo, reka kureebera haihi, ranzya hare, obundi tokaamanya eki ekintu eki oine edakiika egyo oriyo nookikwata otyo, nyenkyakare nikikubeera eky'omugasho kandi nookigobamu kihango. So reka ntongyere omu buhabuzi ahakuba yaabugamba nimpamya ngu waaba obuhuriire, beitu ahandi reka tuhenderere aho. Nandi Betty Komujuni, naanye nyine Asaph Turyaheebwa, Gerald Katusabe omu kutereeza ebishushani, kandi omugyenyi waitu yaaba ari Omwami Patrice Baguma. Ogu n'ow'abantu boona bamanya owa Baguma restaurant ahataaha ogashuura so kwonka omu ka yaabo ninga shi owaabo ei arikuruga n'omu disiturikiti ya Mitooma omu gomborora eya Mayanga omu muruka ogwa Mayanga kandi na n'omu cell eya Mayanga. Puroguraamu egi twagikorera aha Lake View. Mwebare kubaho Mukama abarinde.